Nilip BJP atum tongsekot pen methang asai malong niphai 26 Jangmipo Durmi arni adap porphai 10 pen mei kangni pon. Jangmipo chiklo niphai 28 arni nongnam kachethang klong Indian Prime Minister Narendra Modi Karbi Anglong Loringthepi aklam along nangkahumriji aputhaksi tongsekot pen Nilip BJP asai malong mei kangni pon pusi Dr. Numal Momin MLA Deputy Speaker pen ningje pon. Local MAC Pobitro Rongpi pen kaningje pon ke Nilip pen bang 600 armu chetongdunji pusi pherangke athengno ningje pon. Indian Prime Minister Narendra Modi aprogram kedunji aphan local president lapen secretary atum aphan keng-op lapen bag ta kejoi pen ron pon. Chokihola pen nelitum apherangke Philip Tisso Loti, Kimi News, Karbi Anglong. আঠত্ৰিশটা জম্ফা ফালৰ পৰা গাড়ী দুইটা নিদিওঁ। হ'ব নে নাই? ঠিক আছে? ভালকে গাহৰি খাব লাগিব, নাপাওঁ। হয় নে নহয়? আৰু তাতে মাছ ধৰিম আমি। ফাঁচি জাল কিন্তু লৈ ল'ব লাগিব। এইটো আমাক উইনক দায়িত্ব দিলোঁ। ফাঁচি জালটো উইনে ঠিক কৰিব। হ'ব নে নহয়? Akehai B Bey atheke Bijoy Bey. Alangli sita methang adim pen thursi nelitum Mondol Committee ahin pen karcho ponji aphan kedeng ponji aphan. Choro parpik asar nangliphan ta, lapu-an asai ko-ong pen setame, nelitum neli Mondol Committee along nangkehumri apot nangliphan suri suri akirup pilo. Lapen apar setame ilitum angbong, ilitum Mondol Committee. এটা বেনাৰ লগাই লৈ যাব। হা, নিলিপ, হা, MAC constituency. যেতিয়া মোদীজী জিন্দাবাদ ক'ব, সেই বেনাৰটো এনেকা তেতিয়া গম পাব নিলিপৰ পৰা। এইটো বেলেগক শিকোৱা নাই, আপোনালোকে শিকাইছে। বেছি দেখা পাব লাগে। ঠিক আছে? আৰু একো বেলেগ প্ৰব্লেম নাই জানো? কি প্ৰব্লেম আছে আমি ডিছকাছ কৰি পেলাই ছল্ভ কৰিম। আৰু এইটো যাওক, মোদীজী যোৱাৰ পিছতে আমি বুথ কমিটিৰ প্ৰেচিডেণ্ট যিমান আছে, বুথ কমিটিৰ মেম্বাৰ যিমান আছে, 20টা 20টা আছে না? 19টা আৰু কি প্ৰেচিডেণ্ট এৰি দিবি নেকি? প্ৰেচিডেণ্ট লগত 20টা, হয় নে নহয়? প্ৰেচিডেণ্ট লগত 19টা। তো 19টা 19টা আমাৰ 29টা বুথৰ মহিলা মৰ্চা প্ৰেচিডেণ্ট, ছেক্ৰেটাৰী আৰু যিমান মেম্বাৰ আছে, যুৱ মৰ্চা যিমান আছে চব, তাৰপিছতে পেৰেণ্ট বডি, টি মৰ্চা, ST মৰ্চা, OBC মৰ্চা যি আছে, মৰ্চা কেইটা মৰ্চা আছে? সাতটা। চব আঠটা আছে ইয়াতে। আছে। তো মণ্ডলটো এৰি দিলে বেয়া পাব। মণ্ডলৰো চব, হা, MAC, MLA আৰু BLCC আৰু বিজয় ডাঙৰীয়াকো স্পেচিয়েল ইনভাইটেশ্যন দিছোঁ। গতিকে আমাৰ গোটেইবিলাকে আমি এটা পিকনিক খাম। আজি জেগা চাই আহিছোঁ, ৰাস্তা বনাই আছে দেই। ভালকৈ সেইকাৰণে পিকনিক খাম আমি। 800, 1000 যিমান মানুহ হ'ব, তাৰপিছত আৰু ইলেকশ্যনৰ কাৰণে দিয়ে লাগিব। সেইটো জোৰ দি দিম আৰু আমি দেই। Morcha do-an, anparta ilitum kachinghon-ai BLCC chairman, anparta kachinghon-ai Kortilo Bijoy Bey akehai, si kadokave aphan neli aphrangsi kardom pajir-iklo, kardom. Lasi ilitum kenangsot pini kepachiniji meeting kepha ke lahelo. To non kevangji 28 arni ilitum Loringthepi along, Karbi Anglong along ilitum Prime Minister kevangji labangso program along ilitum kachithik ateng pen, a-PS team pen ilitum monit keponji aphan, armu keponji aphan ilitum isi a-list selam-etlo, lapen nanglitum pensi nangpilo, a-PS team pen ta la-an la-an chetongji pu nangtum a-list nangpilo. Lasi laso ateng pen nanglitum choklo ma chokche ma, lasi laso a-report abang nanglitum nangpi nangpo. Lasi laso report ateng jongsi choklo, okelo putangte ilitum laso ateng pen bus stand along itum kecho kejun aphan isi jolpan ahisap itum kethik pido, lasi lahai. Asai hem along 29 polling station PS keja atum committee president, secretary lapen Morcha 1, Mahila Morcha, ST Morcha, OBC Morcha, SC Morcha, Yuva Morcha, kadokave pangkepet pen itum pini non kevangji 28 arni Karbi Anglong along Honorable Prime Minister along kahumriji pu program along ongdung armu kachetong 6000 above armu dak neli pen itum chetong pini laso tongsekot pen meeting. Te sir, la non laso dak la incomplete scheme aputhak laso dak patang ponji aphan chesta pon. Incomplete, ongoing lapen incomplete PPA scheme si kedo ma, si lahai akam dak patang aphan. dak ili 5 kilometers tovar jong sanction lo. Lapen another bridge and pok, block pen up to Jongkha an bridge, pucca bridge, lapen thom lapen sanction lo, lapen already akam ta klembomlo, lapen Honorable Chief Minister alangli kanghon pen ajok hospital already construction dobomlo, lapen Honorable Chief Minister aphan akiru pilo on behalf of neli MAC hoi pen, lapen non prapjin pen la body program tangte, pulo tangte another 10 kilometer road that CPDMDK that Sanglanghat bridge pen up to Rongbonghat an so modi program dete laso akam ta pangcheng. Sir, Karbi Anglong nangso-ni labangso aphuthak kopipi si Karbi Anglong, Karbi akhei atum aphan birta kimi vanpi labangso alamthe nangji. Birta kalang arat atum aphan thanji ma? Pini nelitum along te, Karbi Anglong along Prime Minister kevang si phurkimo along si manpo. Itum theklonglo penang, are ning pen tame lason Karbi Anglong along Prime Minister kevang pen nanghumriji pu. Theklong lang pen nangtong lang. Lasi non hu abang ke theklonglo la Prime Minister ke inut, India Prime Minister ke pirthe lang anong angkong lapen inut alangphan ke pirthe lang kami si mesen. Theklonglo si pini Karbi Anglong along kevangji ke dei. Karbi Anglong arat ke isi akopai lo pusi itum mathanai. Karbi Anglong phurkimo along ke mo laso arni 28 April 2022 laso abang ke phurkimo along ke mo mo ta dopo. Lasi ahok lo, lasi ang arat sitame laso arni abang chetongdun pet pen, ardi pidun pet pen, alangphan sitame chetong nangji pusi pachini pon. Neli pen bang ko-an bang armu neli pen ke lason si nelitum almost 5000 amonit bang chetongji, troops pen chenglok pen 5000 plus amonit chetongji. Lason si nelitum non pini Mondol President Secretary pen chenglok lapen Local Committee President Secretary pen chenglok, Mohila Morcha, Yuva Morcha sob pen chelangpet pen itum labang prepare tanglo lapen itum non kedunji aphan si chesiklo non penap arni asam ke gari nanglelap pen itum kedunji aphan bang chesik bomlo lapen an monit bang chetong. Penang atum jitu kechonghong prong Karbi arat atum kar-i Article 244A aphuthak ta labangso kevang arni chingki sang pon ma sir? Ahok lo. Nelitum parliamentary meeting along nelitum aphan CM sir itum aphan hangsi ongdung monit aphan hang pen itum chetonglo lapen halaso meeting along tame pini laso 28 arni Prime Minister kevangji arni abang ke jitu CM sitame speech pidunji alang kelongji ke 7 minutes chingkidun lo, speech pilongji lapen Prime Minister abang 5 minutes ningje longji. Lasi itum Karbi Anglong CM sir Tuliram Ronghang alang keningjedunji ke lahelo itum aphan tame nangthandaklo. Halaso arni keningjedunji ke lahelo je UPDS Accord halaso apot sitame le prapjin pen jitu kechok chelang tame implement nangpo pusi alang ningjeji. Thumthaksi non kedamtang song throk atum tame jitu la MoS tok kota laso abang sitame alangtum non mat jitu implement nangpo pu alang ningjedunji. Lapen last alang ningje lahenlo je itum non Karbi Anglong jitu itum kenang mate itum kemon-e mate itum a-birthright do, constitution along ketoktang do laso alam Article 244A laso abang ke itum a-CM tame laso arni abang ningjepo pusi nelitum tong ta ningje pondak. Anand. Scheme আছিলে, নতুন স্কিমটো। আমাৰ কথা হৈছে আজি মিটিং আমি বিজেপি কাৰ্যকৰ্তা যিমান আছে, লেভেলৰ পৰা আৰম্ভ কৰি 28 তাৰিখে প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া আহিব আমাৰ সুন্দৰ। তাৰ কাৰণে আমাৰ কেনেকুৱাকৈ কেডাৰবিলাক যাব বা ৰাইজ কেনেকৈ যাব, সেইটো কাৰণে চৰ্চা কৰা হয়। তাৰ লগতে আপোনালোকে দেখিছে, আজি আমি চকীহোলাৰ পৰা চিলনীজানলৈকে 26 কিলোমিটাৰ ৰাস্তা ধুনীয়া পকা আছে। আপোনালোকেও এতিয়া মিটিং কৰিবলৈ যাবলৈ কাৰণে অসুবিধা নহয়। পাম্পিঙৰ ৰাস্তা অলৰেডি কনষ্ট্ৰাকশ্যন চলি আছে। আমি মোদীজী যোৱাৰ পিছতে আমাৰ মেৰামুগুৰিৰ পৰা যিটো লগৰীঘাটলৈ যোৱা ৰাস্তাৰ কাম আৰম্ভ কৰিম। মোটামুটি যিমান ৰাস্তাৰ কাম আছে, নেক্সট 4 ইয়াৰ্ছ থাকিব। ৰিলিফ আৰু যোৱাৰ লগে লগে স্পেচিয়েল এটেনশ্যন কৰিম। এৰিয়া, যদিও বহুত ডাঙৰ এৰিয়া, যিমানখিনি আমি দিলেও MLA ফাণ্ডততো বহুতখিনি নাহে টকা। 6 MAC কৈছে। But still, I'll give special interest in আৰু আমি already Chokihola high school, higher secondary upgradation, government, private school upgradation কাৰণে প্ৰপ'জেল দিছে। tradition, এইবিলাক ইয়াত গভৰ্ণমেণ্ট হয়। আৰু মোৰ এটা অলৰেডি প্ৰপ'জেল দিয়া আছে, এটা minority girls college এইবিলাক হ'ব লাগে, তাৰ কাৰণে আমাৰ প্ৰপ'জেল দিয়া আছে। হোপফুলি আমাৰ এইটো টেনিয়ৰ আৰু MoS-ত Peace Accord, 2011 UPGS Accord plus 2021 ceasefire. Rapid implementation-ৰ কাৰণে university আহিব, কাৰ্বি আংলঙত আমাৰ এগ্ৰিকালচাৰ ইউনিভাৰ্চিটি হ'ব, কলেজ হ'ব, তাৰপিছত আমাৰ ভেটেৰিনেৰী কলেজ হ'ব, তাৰপিছতে আমাৰ ইয়াত কেঞ্চাৰ হস্পিটেল হ'ব, প্লাছ এয়াৰপৰ্টৰ কাৰণেও আমি এতিয়া বনাম, plus state university, plus state budget, state ইউনিভাৰ্চিটিৰ কাৰণে দিয়া হৈছে। কাৰ্বি আংলঙত ফাৰ্ষ্ট টাইম এটা ষ্টেট ইউনিভাৰ্চিটি হ'ব। আমি আৰু পাৰ্চু কৰিছোঁ, চেণ্ট্ৰেল ইউনিভাৰ্চিটিও আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত দিব লাগে। গতিকে চেণ্ট্ৰেল ইউনিভাৰ্চিটিও আমাৰ পোৱাৰ চান্সটো খুব ভাল। মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াই নিজেই কেয়াৰ লৈছে আৰু আমি খুব ভাল মুখ্যমন্ত্ৰী পাইছোঁ। পাহাৰৰ প্ৰতি মৰম আগৰ পৰা আছে। যিটো পাহাৰৰ আগৰ কৰাপশ্যন বা নেগলেক্ট হৈ থকা, develop, under develop হোৱা বদনাম আছে, মই ভাবোঁ এই 5 বছৰত কাৰ্বি আংলঙৰ সেই বদনাম নাইকিয়া হ'ব আৰু কাৰ্বি আংলঙে এটা সন্মান পাব। Karbi Anglong will become a prosperous district and will shine amongst all the districts.